Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangguik lah putiah sarupo perak, tandonyo badan alah tuo. Amal saliah kito pabanyak, buliah nanti masuak sarugo. Amin. Ya Rabbal. Itu eloknyo jadi ustaz. Assalamualaikum, teh talua lah ka tangan. Alhamdulillah. Lai sehat, Bapak Ibu? A'udzubillahi, bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, wa la haula wa la quwwata illa billah, amma ba'd. Bapak pengurus Masjid Babur Rahim Batu Basa yang dimuliakan beserta jamaah, Bapak Wali Nagari Batu Basa, Kecamatan Pariangan, Bapak Anggota DPRD Sumatera Barat, Bapak Datuak Malano Garang, seluruh niniak mamak, urek tunggang, pucuak nan bulek di nagari, dahan rampak, daun nan rimbunnyo pusako, putiak labek, buah nan masak, makanan anak kamanakan. Nan tinggi tampaknyo ari, nan dakek jolong basuo, ayam putiah tabangnyo siang, tunggak tuo di dalam kampuang. Ka pai tampek batanyo, ka pulang tampek babarito. Kapado imam dengan khatib sarato kadi jo tuangku, nan suluahnyo tarang di dunia, bendangnyo sampai ka akhirat, kok duduak bacamin kitab, tagaknyo rintangnyo pitua. Aia janiah tapian suci, minuman anak di nagari. Taruih kapado bundo kanduang, limpapeh rumah nan gadang, sumarak anjuang paranginan, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo, ambam puruak aluang bunian, urang nan duduak jo sukatan, panyayang jo pakir miskin, paibo jo anak dagang. Tahu di paneh ka malatuik, arif jo rantiang ka mancucuak, jaleh jo dahan ka maempok. Pandai balega di nan sampik, tahu batinggang di nan tidak. Dek santiang bundo batinggang, satitiak santan di kuali, masak kalio sikua kabau. Harum satahun pajalanan. Sagantang bareh di tanah, kanyanglah urang satanah datanyo. Juo nan kami cintoi, anak mudo kami, parik paga di dalam kampuang, pamaga koto jo nagari. Pambangkik batang tarandam, paapuih malu di kaniang, panjawek kato tangah medan, panyambuik tamu tangah rumah. Kutiko kalian ka lahia, nak, kami mandoa kasadonyo. Doa dianta aia mato, lalu mambubuang masuak ambun, tabang manyisiak-nyisiak awan, lapeh ka langik tujuah tingkek, tibo di aras kabasaran. Di sinan gantiang putuih, bianglah tabuak, kalian lahia ka dunia ko. Guno cubadak kami ladangkan, ka ganti baladang lado. Guno nak bujang jo nak gadih kami gadangkan, ka ganti kito kok tuo. Iyo tu, Bu? Anu iyo. Iyo, pangganti awak. Alhamdulillah. Jadilah anak-anak muda kita ini anak yang saleh dan anak salehah. Amin. Ya Rabbal. Kaji kito malam kini, ndak kito agiah judul halal bihalal. Sabab di Indonesia ko masih banyak korupsi. Sudah halal bihalal ko jo korupsi juo deh. Iya kan? Sehingga namonyo ndak rancak halal biharam. Iya kan? Ibu-ibu dan bapak. Jadi apa? Silaturahmi antara urang rantau jo urang kampuang. Suai? Ba mangko urang rantau ko pulang jo ka kampuang. Itu amaknyo manyuruah. Ka langik tabanglah bangau, rawoknyo ka tanah juo, rasuak ndak lupo jo jariau, tunggak takana jo jatinyo. Satinggi-tinggi malantiang, mambubuang ka awang-awang, rawoknyo ka tanah juo. Iyo. Marapi raso manggijok, Singgalang raso maimbau, rumah gonjong saru manyaru, bak ka putuih ati dek taragak. Lah 2 tahun karano virus covid, ndak pulang ka kampuang. Kini meledak. Bukan pulang kampung saja, tapi sadakah, infak, wakaf untuk membangun masjid baru mengalir dari kampuang jo dari rantau. Jadi, silaturahmi antaro kampuang jo rantau tu, bak punco lakek ka ulu, lilin ambalau parakeknyo, ka tangga raso tak mungkin, antah kok garak dari Allah. Perpaduan yang seperti itulah yang menjadikan kita berhasil. Makanya, bapak-bapak, ibu-ibu, setiap segala urusan, wa amruhum syura bainahum. Di kantua Datuak ko namo musalanyo Syura. Sabab urang mupakaik tu sinan dalam. Datuak ko baa mupakaiknyo nak banyak bantuan ka nagari. Mangkonyo ibu-ibu harus mamiliah inyo bisuak sakali. Iya kan? Itu. Kalau indak, ndak mamiliah bantuan, ko ndak ado urang awak mamacik, Bu. Ondeh, ya Allah. Nyo pasti ado jo nan mamacik tu urang awak. Murahnyo mailian aia ka banda, karano nyo siang taruih. Iya kan? Ha. Lai tadanga dek ibu tu? Iko manarimo bantuan samo mamiliahnyo ndak amuah kan? Itu salah. Sia nan ka dianjuang lai, ko ndak layang-layang awak. Karateh rancak, bingkai stabil, taraju tapek, banang panjang. Kalau ndak dianjuang, lai naiaknyo. Alhamdulillah. Baa mangko sampai Datuak ko jadi anggota DPR di kota, di provinsi. Ambo, bapak-bapak, maundang ambo mangaji ka daerah-daerah lain tu, di kantua-kantua pemerintah, itu Garin sajo dulu. Jadi, Garin ko tingga di musajik, di musala, di rumah ibadah itu banyak aura positif. Maka doanya mah, ado nan jadi anggota DPR, ado nan jadi Kabag Kesra, ado nan jadi Kamenag. Ustaz, yo, Pak Ristawardi lai sehat? Lai. Ambo namo ambo Hendrizal, Pak. Ambo kapalo Kesra di Pasaman Barat. Dahulu ambo jadi Garin di Musajik Mukhlisin Muhammadiyah Ulak Karang. Pak, kami undang Pak mangaji ka kantua bupati. Jadi garin-garin nan tingga di musajik ko, japuik ka minantunyo, Bu. Doanyo makbul. Lai tadanga dek ibu tu? Iya kan? Jadi lapeh ka nan lain. Banyak nan jadi Kamenag, banyak nan jadi Kabag Kesra, banyak nan jadi kapalo dinas. Sabab memang kadang-kadang urang awak ko, Pak, si anu ka baminantu dah, si a ka minantu no. Tu urang tinggi-tinggi tu mah. Kapalo dinas, iyo. Sabab dahulu asa nan urang cari, kini pitih nan baguno. Iyo. Sukunyo, apo agamonyo, katurunannyo, ni mah lai jaleh, jarang. Oh, aponyo, ranjinyo, itu dulu, kini ndak paralu urang tu. Lai ka namo urang ni, lah. Urang tingga di Gunung Soli. Iya kan? Begitu ibu-ibu dan bapak. Jadi, perpaduan urang rantau jo urang kampuang, karajo samo nan baiak, ka bukik samo mandaki, ka lurah samo manurun, tasia samo anguih, malalah samo patah, manyuruak samo bungkuak, semua pekerjaan yang berat akan ringan. Kaum muslimin yang saya hormati, mungkin saja orang pulang kampuang ko, kadang-kadang ibu-ibu dan bapak-bapak, pancariannyo ndak sabanyak dulu. Tu misalnyo. Tapi nan untuak nyo infakkan di kampuang, mambangun masajik, mambangun rumah tahfiz, mambangun apa saja yang mengarah kepada yang positif, dia tidak sulit-sulit mengeluarkan uang. Biarlah kurang balanjo. Kenapa? Dia dimotivasi oleh Al-Quran. Nyo yakin nyo itu, dek rajin baco Quran. "Man jaa bil hasanah falahu asyru amtsaliha." Siapa yang datang berbuat kebajikan, baginya paling kecil 10 dibalas Allah. "Wa man jaa bis sayyi'ah," manusia basifat khilaf, Allah basifat qadim, ya kan? Khilaf manusia ko mambuek nan buruak, dek kasih sayang Allah, "fala yujza illa mithlaha." Tidak dibalas oleh Allah kecuali seumpama yang dibuatnya. Jadi kalau kita khilaf berbuat yang jahat, satu, satu pula balasannya. 10, 10 pula. Tapi kalau yang baik, 10 balasannya paling kurang. Kalau kita caliak tu, surah Al-Baqarah ayat 261, tu 700 kali lipek balasan. Masalul ladzina yunfiquna fi sabilillah kamatsali habbatin ambatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Perumpamaan orang yang menafkahkan hartanya pada jalan Allah sama dengan orang menanam satu biji, ambatat sab'a sanabil, tumbuhnyo tujuah tangkai. 7 kali 100? 700. 1.000 se awak maisi kotak infak tu, Pak. Tu 700 ribu nyo ganti dek Allah jo pitih. Alun pahalo lai tu. Pailo nyo agiah dek Allah tu, Ustaz. Ketika kita ndak menyadari lagi, kita sudah lupa saja yang masuk ke jalan Allah itu. Tanpa kita sadari, sudah diganti oleh Allah berlipat ganda. Kalau 2.000, 1.400.000. Kalau 5.000, 3,5 juta. Kalau 10.000, 7 juta. Kalau 20 tonggak musajik, 18 juta ciek. Coba bayangkan, ndak bisa saya menghitung lagi berapa balasannya. Ya Allah, gantilah rezeki beliau-beliau ini dengan berlipat-lipat, lipat ganda, ya Allah. Bara ka banyaknyo urang nan salat di musajik rancak, 23 miliar biaya. Mudah-mudahan iduik jo ambo musajik baru tu ado. Tapi lo ambo mangarang pangajian sinan. Amin. Ikan, tapi ambo ragu, Pak, umua lah 70. Lai ka dapek je ambo musajik rancak duo tu asa. Tapi urang baiman, Pak, pikianyo, iya kan, ado ndak gaek, ndak puaso di musajik, kalau bialah ndak sato ado mempak. Itu salah. Urang gaek, Pak, nyo mananam karambia. Pungguangnyo lah bungkuak. Nyiak. Untuak a nyo inyiak tanam karambia ko, inyiak lah gaek, ndak ka dapek lai inyiak hasilnyo ko doh. A kato baliau, kelapa yang kita petik hari ini, nan mananam urang gaek dahulu. Baitu pulo, ditanam kini untuak anak cucu nan ka tibo. Kalau kita berpikir seperti itu, ibu-ibu dan bapak-bapak, salah besar kita. Walaupun sudah tua, tapi rezeki dikasih oleh Allah, kita infakkan untuk membangun rumah Allah itu. Tadi Ustaz Budiman lah mambacokan baso lipat-lipat ganda yang diberikan Allah itu dibangunkan istana di dalam sorga. Ya. Satahu ibu-ibu dan bapak-bapak, sajak dunia ko takambang, sajak ado rajo, sajak ado presiden, istana sia nan paliang rancak? Walaupun awak tak sampai di sana. Istana sia? Istana Nabi Sulaiman, Pak. Di ma tahu, Ustaz? Bacolah surah Sad mulai dari ayat 32 sampai 37. Nabi Sulaiman tu kutiko dilantik jadi rajo, baliau kan nabi tau. Kok dapek nan jadi rajo, kok nabi se, Pak, tak ka korupsinyo. Tapi tu sembarang urang tu jadi rajo. Ya kan? Jadi Nabi Sulaiman tu sudah diangkek jadi rajo, sujud syukurnyo ndak, manangih. Ah, katonyo sudah dilantik tu, "Rabbighfirli, ampunkan saya, ya Allah. Jadi raja ini berat tanggung jawabnya. Kalau saya menzalimi, menyakiti rakyat, bagaimana nasib saya di muka pengadilan Engkau? Ampunkan saya, Allah. Tunjuki saya jadi raja ini." Kabanyakan urang dapek jabatan tu sujud syukur kini, Pak. Padahal itu amanah nan barek. Sadang di rumah tangga se awak ndak amanah, Pak. Taniayo lah gai. Jan lai mamimpin nagari, mamimpin negara, barumah tanggo se ndak amanah, Pak. Taniayo lah gai. Ah, contohnyo, Ustaz, tu itiak. Itiak kan nyo gulai jo urang kalau lah gaek. Alai tahu apak sababnyo? Lai. Itiak ko, Pak, kalau 12 itiak batino, atu ciek se nan jantan. Di itiak ko banyak bini. Bang, kok tahu, Ustaz? Ambo gubalo itiak dulu maso ketek. Itiak jantan tu kalau dicaliak tubuah jo pambawaan, ndak yakin awak bininyo 12. Babunyi se ndak kuaik. Kalau itiak batino, eboh kandangnyo. Labiah-labiah sadang batalua. Lah sudah babini nyo nan 12 ko, batalua nyo tanyo, "Diak, lah sudah batalua?" "Alah, Bang." "Aramilah talua lai, supayo manateh nyo, Diak." Rupo itiak batino ko palawan ka suaminyo ka-12. Sapadiah tu ikua den maajan talua, aden jo ang suruah maram, waang lah maram je. Itiak jantan tu ndak buliah diparintah bini tu. Antah di ma dapek aka dek nyo, nyo sarayo ka induak ayam marami talua tu. Ah, induak ayam tu lah tarimo lo, antah bara lo dapek fee, antah. Barami talua itiak tu. Tantu ado dapek fee tu. Lai manateh tigo pakan? Ndak. Limo pakan sabulan. Karano talua itiak ko taba. Lah manateh, lamo induak ayam ko tamanuang tu, Pak. Baa mangko tamanuang, anak balain jo awak. Tibo kawannyo dari Muaro Paneh Solok, kawan ayam nan maram ko. "Baa tamanuang, Kak?" "Dek awak cokok, Pak, runciang dek nyo picak." Urang Solok tu itu japuik teh tu. Dicubo maaja anak ko mangakeh, inyo tatap baranang masuak aia. Lah modong cotok dek mancari makan, lah pipih kuku dek mangakeh di pamatang, nan anak baranang masuak aia. Itu akibat ayam marami talua. Ayam salah kaprah. Apak itiak jo induak itiak tadi, ndak amuah bini awak maram. Dek talua ko dek hasil kerja sama kita berdua. Awak lah marami kan. Darah dagiang awak. Itiak jantan ko ndak lo amuah, itiak batino ndak lo amuah. Ya kan? Akhirnyo, karano anak ko ndak dipaliaro sajak dari talua, sampai lah manateh ndak bakatahuan, anak batambah gadang, awak tambah gaek. Anak ndak mau tahu jo awak, karano ndak dirawat sajak dulu. Supayo jan mati gaek, saitiak ko tunggu di gulai ijau. Apalai kalau amanah negara nan kito sio-siokan. Amanah rumah tanggo tu tentaro. Ya. Jadi, bapak yang dibebani amanah, minta bantu ka Allah supayo kito batua manjalankan. Ya kan? Minta bantu ka Allah sarupo Nabi Sulaiman. "Rabbighfirli." Tapi sudah tu permintaannyo ndak tangguang-tangguang, Bapak. Ah, katonyo, "Wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di." Berilah saya kerajaan yang tidak bisa ditandingi oleh orang-orang sesudah aku, baik kekuasaan maupun kekayaan. Kekayaannyo, istananyo intan berlian, Pak. Ado rajo kini di dunia ko sasudah Nabi Sulaiman nan istananyo intan berlian? Nah, kan? Ko intan berlian sajo, paek urang maliang, Pak. Iya kan? Nabi Sulaiman tu dulu, Pak, lai urang maliang nak mamaliang intan tu lai, tapi ndak bisa. Lakek di sinan. Sia nan nyo suruah ibu-ibu dan bapak-bapak mancari intan berlian tu untuak dibangunkan ka istana, yang disuruhnya jin menyelam laut. "Wasyayatina kulla banna'in wa ghawwas." Setan-setan dan jin-jin diparentanyo manyilam ka dalam lauik untuak maambiak intan berlian. "Fasakharna lahu riha tajri bi amrihi rukha'an haitsu asab." Kama Nabi Sulaiman tu ka pai, Pak, kendaraannyo adolah angin. Ya kan? Jadi, ndak abih dana APBD tu. Nyo jo angin tu pai. Ndak ado mambuek SPJ gitu. Ya kan? Nak untung dia, ya. Hah? Jo angin tu, "Eh, angin, ambo ka bakunjuang ka sinan." Nah, nyo tabang dek angin. Kini lai ado rajo nan bisa mangendalian angin? Nan banyak rajo makan angin. Raun ka sinan, raun kamari. "Wa akharina muqarranina fil asfad." Nan mada-mada setan jo jin tu, nyo balanggu tangan dari Nabi Sulaiman. Akhirnyo, lai ado rajo nan bisa mangabek setan? Ndak ado. Nan banyak tu rajo dikabek setan. Kaum muslimin, ko di bagian ka sinan ya, Pariaman, Agam, lah banyak wali nagari masuak pinjaro. Kan ado dana 1 miliar diturunan, hanyo pakai untuak bini duo. Hati-hati, Pak Wali. Jadi, nan banyak tu rajo dikabek setan. Hati-hati. Ba mangko setan tu banyak buluih gitu nyo. Nyo tuo dari awak, Pak. Tuo dari awak. Di dalam sarugo salah 6000 tahun. Ya. Lah kueh dalam sarugo. 6000 tahun. Dia makhluk yang taat dulunya. Engkarnyo disuruh dek Allah sujud ka Nabi Adam, ah, itu mulai engkarnyo. Sabab setan ko barencana jadi khalifah. Ya kan? Ibilih ko. Sabab inyo senior. Tapi nan diangkek dek Allah jadi khalifah tu sampai ka malaikat manusia. Ah, tu nan bingik nanyo, Pak. Tu mangko satiok urang ka pamilu, ndak ado ibilih mambuek baliho tu, Pak. Nyo ndak diizinan Allah. Mambuek baliho tu urang lah. Ndak picayo Allah nyo jadi khalifah. Wah, mangaduah urang lah karajoan tu. Dapek izin dari Allah tu. Akan saya panjangkan umurmu sampai hari kiamat. Tapi yang hamba saya tidak akan bisa engkau ganggu. Ah, maka jadilah kita hamba Allah, jangan jadi hamba nafsu, hamba jabatan, hamba Allah, ndak katalok dek iblis. Kuncinyo ikhlas. Ya. Jadi ustaz, sarupo ambo ko ikhlas, jan pernah ditanyoan honor. Nama Ma nan ustad-ustad samo jo ambo, Pak. Kan ado lo ustad labiah tu. Kami bao ngaji Pakanbaru bisa, Pak. Bara honornyo? Ko jauah sinan, man. Tu ndak buliah kalau jadi ustad model itu. Iya kan? Urang tahu tu mah, kalau ka Batu Basa dari Padang, bara tahu. Ndak paralu awak minta. Iya kan? Dari Padang ka Pakanbaru, bara. Nah, kalau ka Jakarta, Pak, awak lah manarimo apo se di HP, Pak? Tiket pesawat. Iya kan? Hanyo sion patabang pulang baliak dek urang nan maundang. Kemudian nyo isi lo saku, nyo bawa lo raun sinan. Urang ko lah tahu, ndak paralu diaja. Labiah-labiah urang ni, Minang. Iya kan? Alun bakilek, lah bakalam, bulan lah sangkap 30. Alun nyo liek, lah nyo makan, raso lah tibo dalam tubuah. Apo nyo diaja? Takilek ikan dalam aia, ikan takilek jalo tibo, lah tantu dinyo jantan batino. Jadi, kepala rumah tangga ikhlas memberikan nafkah kepada istri. Jadi, ibu rumah tangga ikhlas mambuekan kopi untuak suami. Iya kan? Kalau ndak ikhlas awak, asa karajo nan dibabankan Allah, diamanahkan Allah, samo jo patuang ndak bangok ibadah awak, Pak, ndak ado nilainyo. Urang kalau manjua pakaian siap, kan itu sagini, basari kini awak nan mambawa dasar kain ka tukang jahik, ya kan? Nah, banyak baju koko, baju batik. Supayo awak tatarik mambali, kan nyo pakaian ka patuang di urang toko tu. A patuang tu baa mangko rancaknyo mamakai. Nyo ndak ado nan Sutan Saripado, tinggi paruik dari dado. Iya kan? Badannyo atletis, rancak pakaian tu nyo pakai. Ah, tatarik awak mambali. Padahal kainnyo ndak aluih nah tu doh. Dek urang nan mamakai ko ampaian kain. Bak jangguik pulang ka daguak, basi baiak diringgik-i. Tibo di patuang padusi, ado baju muslim ka dipakaian. Urang padusi ko, kaum muslimin, kalau ukuran urang awak, kan banyak nan di bawah 160. Anyo buek patuang tu di urang tinggi 165, badannyo rampiang. Ha, tu dipakai pakaian muslim. Baitu lo tagaknyo di dalam AC toko. Ah, tatarik urang padusi mambali. Nyo bali baju tu. Baju tu ndak rancak bana, cuma patuang tadi tinggi samampai. Tibo di rumah nyo pakai di ibu, nyo tanyo ka suaminyo, "Dak, lai sarancak tadi dak?" "Ndak." Mako sarancak tadi badan lah gapuak sarupo dorong samo gadang setek lah. Iya kan? Tapi walaupun patuang tu rancak dipakai, lai namuah ibu maambiak ka bini anak ibu? Kanyo pangan kaki kareh, tangan kareh, kapalo kareh, badan kareh, mamasak ndak pandai. Baritulah kita kalau memegang amanah, beramal tidak ikhlas, samo jo patuang ndak bangok. Jadi ikhlas. Apa saja yang kita lakukan di dunia ini, termasuk mengeluarkan uang untuk pembangunan masjid, ikhlas. Jan ado, Pak, jan lai sombong dikecekan jo badan, jo muncuang, jo lidah. Dalam ati sajo ado sombong ko. Namonyo ujub. Banyak awak basadakah untuak musajik tu nanti. Ado urang nan sapamurah den ko di Batu Basa. Dalam ati sajo ndak dikecek jo lidah. Tu ujub, Bapak. Kalau ado di dalam ati, takana itu minta ampun capek. Ampunkan saya, ya Allah. Sebab apa? Kito hanyo saluran asok, Pak. Nan punyo pitih tu Allah. Kami mancari, Ustaz, iyo, nan maagiah tanago sia? Otak kami berpikir positif, nan maagiah utak tu sia? Kami makan jo makanan bergizi, makanan bergizi tu sia nan manumbuahan? Jadi semuanya kembali kepada Allah. Kita hanya saluang asok, aia titisan pambuluah. Sebenarnya yang punya Allah. Sabananyo urang pamurah, Pak, kalau manuruik hadis Nabi, indak buliah disabuik urang pamurah tu. Pitihnyo banyak, nyo pamurah tu, ah. Kan kecek urang paja tu dermawan, Pak. Indak buliah doh, Pak. Memang urang nan labiah banyak rasaki tu, seharusnyo nyo baitu. Seharusnyo nyo baitu, untuak apo pitihnyo? Labiah-labiah lah umua 70 sarupo ambo ko, Pak, banyak rasakinyo agiah dek Allah. Untuak a dek awak? Kalau ndak untuak jalan Allah, baliak dibaliakan, ndak ado gunonyo untuak awak. Nah, labiah-labiah kalau lah ado lo panyakik di badan, ndak bebas makan lai. Ah, untuak a? Ka makan makanan lamak ndak buliah. Kan ado urang model itu, sakik, ndak bisa makan-makan bebas. Makan dalidi, rematik, jo asam urat. Makan gulai paku, ndak buliah, karano saraf terjepit. Ya kan? Makan gulai cubadak, pinggang sakik. Makan gulai ayam disabun rasonyo. Disabun tu ah, ndak amuah buang aia gadang. Buih se kalua, lah putuih urek lihia tu, maaja ndak amuah. Ah, tu disabun namo di kampuang. Ndak bisa. Ah, untuk apa? Jadi, orang taat ke masjid beribadah juga ndak boleh disebut orang taat sebenarnya. Memang seharusnya begitu. Kenapa? Allah itu menciptakan manusia untuk beribadah kepada-Nya. Nah, kita lanjutin cerita tadi. Kalau baniaik awak babuek baiak, Pak, ndak jadi sampai. Bab itu, ado masalah nan diadoi. Iya kan? Dan pitih satu-satunyo, pitih nan lah dijanjian untuak wakaf ko ka Allah. Ah, dipakai itu baliak, kan ndak jadi awak bainfak tu doh. Pahala niat dituliskan oleh Allah satu. Kalau nan buruak, ndak jadi kito lakuan. Doso niat tu ndak ditulihan dek Allah. Apa itu panyayangnyo Allah. Sahabat Nabi ada yang merangkap mertuanya. Sahabat Nabi ada yang menantunya. Siapa sahabat Nabi yang mertuanya? Abu Bakar dan Umar. Anak Abu Bakar, Aisyah, istri Nabi. Anak Umar, Hafsah, istri Nabi. Sia sahabat Nabi nan minantu? Utsman bin Affan. Sia sahabat Nabi nan minantu ciek lai? Ali bin Abi Thalib. Itu juga beda. Ali bin Abi Thalib miskin ditakdirkan Allah, Utsman bin Affan kaya. Ya kan? Untuk a itu dijadikan dek Allah? Untuk contoh dek awak. Utsman bin Affan kayo. Kama Nabi nyo pai, a transportasi, akomodasi, konsumsi, inyo nangguang. Nyo agiahan biayanyo untuk itu. Tapi sayang Nabi samo sajo, Pak, ka minantu kayo jo ka minantu miskin. Kalau Muhammad kini beda. Kalau lai kayo, minantu setan lidi. Ah, kalau lah bansaik, setan lidi. Di Tuasa ko ado urang situ minantu. Kalau kayo awak dari minantu, Bu, inyo dibantu. Iya kan? Tu namonyo maarak bareh ka gantang. Nan ka panuah karuang juo. Iya kan? Jan dikatai minantu nan miskin. Tasingguang atinyo. Ah, minantu nan bansaik dari awak, batua. Ndak tabuek dinyo rumah, lo pi awak kayo buekan. Jan diusia. Ah, anak tu nan banyak macam. Ya kan? Pas lamo kito ndak ambuek rumah. Ya kan? Bantunyo kalau awak nan kayo. Nyo kan baitu, Mas. Nan lurah ditimbun dek gunuang. Iya kan? Nan kurang ditukuak dek nan cukuik. Nan senteng dibileh dek nan panjang. Nan lapuak diapikan dek nan baru. Kan gitu hidup ini. Namanya orang sekarang menyebut berbagi. Suatu kali sakiklah bini Ali bin Abi Thalib ko anak Nabi, namonyo Fatimah radhiyallahu anha. Badan lah kuruih, bibia masih. Apa kata Ali, "Fatimah, a nan ka lamak, bialah uda balian. Buliah nak capek sehat." Nyo tahu lo baso suaminyo miskin, indak lo banyak kandak. "Buah dalimo raso nan ka lamak, Bang." Buah dalimo. A dicari sabaliak kampuang, ndak ado nan babuah dalimo. Taruih Ali ka pasa, basuo kadai buah-buahan ciek, ciek lo dalimo ko tingga. Balinyo ndak buliah diago, 1 rial. Ka manaruah dompet, mambayia, ndak ado isi pitih dalam dompet ko. Karatu namo sajo dalam. Pai nyo pulang baliak, lai dapek, Bang? Lai, tapi pitih pambayia ndak ado die. Nyo ambiak kain dek Fatimah ko, kain dibalia Rasulullah. "Bang, sabananyo ambo ibo manjua kain, tapi ambo taragak ka dalimo tu, uda jualah kain ko." Tu ka Pasa Loak dijuanyo. Dibali urang sarialnyo, Pak. Arago dalimo tu sarial lo ndak bisa diago. Lah dapek dalimo. Ni kan? Ha, lah digendong pulang. 200 langkah lai ka tibo di rumah. Ado urang gaek tasungkua di tangah jalan, batuak darah, angoknyo sasak. "Nak, bantu apak, Nak. Banyak urang lalu tadi, dek apak busuak mungkin. Apak sakik paru-paru, darah nan kalua ko busuak. Ndak amuah urang mambantu doh, Nak. Bantu apak yo." Ali ko dek dididik Rasulullah, akhlaknyo sangat mulia. Nyo jagoan urang gaek, nyo lap darah. Nyo duduak. "A sakik apak?" "Sakik paru-paru, Nak." "Rumah apak di ma?" "Ndak ado rumah ambo lai. Istri apak sajak ambo pensiun nyo usia." Jadi usia suami pensiun ndak, Bu? Jadi tiru dulu itu. "Lai baubek apak, Pak?" "Jo a ka baubek, Nak, apak bangsek. Buah masak tagantuang tinggi, ka dijambo tangan tak sampai, ka dijuluak pangalan patah. Iduik ambo samo jo basalimuik kain saruang, Nak, dielo ka ateh kaki tampak, dielo ka bawah talingo tabuka." "Lai makan apak, Pak?" "Lah saminggu ndak makan, Nak. Itu mangko tambah lamah badan ko." "A nan ka lamak di apak?" "Buah dalimo." Lai ado dek Ali? Lai, pi kain nan bajua tadi, bini taragak itu, bini sakik ka. Tapi karena imannya kuat, samo jo urang Batu Basa ko. Iya kan? Nyo karek dalimo. Nyo agiah sakarek, makanlah, Pak. Begitu berproses, delima tadi sudah masuk ke dalam pencernaannya, maka mukanya yang pucat tadi berubah merah dengan takdir Allah. Angoknyo nan sasak tadi ndak nampak lai. Batuak darah ndak ado kalua lai. "Tarimo kasih yo, Nak, nyo jadian dek Allah ubek untuak ambo dalimo tu. Lai ka talok dek apak bajalan, Pak?" "Insya Allah." "Ambo pulang dulu yo, Pak, istri ambo sakik." "Pulanglah, Nak, supayo nak tagok nak tulang apak, tinggalan sakarek tu lai." Kalau awak Ali lah. Mati sajo. Oh, kain nan bajua tadi. Ainilah iman. Mungkin seperti itu iman urang Batu Basa. Walaupun kampuangnyo di dusun, nyo mambuek musajik arago 23 miliar. Ya Allah, sampaikanlah niat baiknya ini, ya Allah. Amin. Ali ndak ragu-ragu doh, Pak. Paretongannyo urang gaek ko lah gaek. Labiah paraknyo lai, istri ambo mudo baru. Nyo agiah. Nyo makan urang gaek, Bapak, talok dinyo lari, nyo cigin sasudah tu. Baso Piaman, cigin. Iyo, baso Piaman. Yo. Malucuik. Ali mandoa, dia tersenyum mendoa, bukan kecewa. Ya Allah. Hanya dengan sebuah delima, orang tua yang patut dibantu tadi sudah Engkau sembuhkan, ya Allah. Engkau tahu istri saya juga sakit. Dia kangen dengan buah delima itu. Tapi tidak ada yang akan saya bawa pulang lagi. Saya tidak menyesal, ya Allah. Saya tahu yang Engkau itu Maha Kaya, Maha Tahu. Jadi, keyakinannyo ka Allah itu, Pak. Itu nan ka ditingkikan dek awak sabananyo. Nan Maha Kaya tu Allah. Awak kayo di pinjaman untuak samentaronyo. Yang Maha Kaya, yang cash flow-nya ndak pernah kosong itu hanya Allah. Untuang sajo bininyo anak Nabi, Pak. Anak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kok dapek lah bini bacilalek di bibia, bijak. Lah jaleh kain den nan jua kalerak tu, ndak ado nan mau. Baa tu anaknyo. Jadi istrinya anak Rasulullah. Gontai lah kali ko pulang. Tapi ketika tiba di halaman, dia langsung membaca Alhamdulillah. Kenapa? Istrinya telah duduk di kursi walaupun reot. Tapi mukanya sudah cerah, sama dengan ibu-ibu pakai bedak Avon. Merona mukanya dan harum baunya. Dia pula yang tersenyum. Dia berdiri dari duduk, "Bang, ambo bangga punyo suami sarupo abang. Iduik miskin, istri sakik, tapi abang lulus diuji Allah. Urang gaek nan batuak darah tu ndak urang tu doh, Bang, tapi malaikat diutus Allah manguji abang. Ternyata abang lulus." Nyo ka lari tadi yo, Bang? Iyo. Ka ma nyo? Nyo ka rumah awak ko, Bang. Manga? Maanta ambo ubek. Begitu obat saya makan, saya disembuhkan oleh Allah. Bang, ado di ateh meja babungkuih jo sapu tangan, katonyo titipan untuak abang. Ndak bacaliak, Diak? Indak. Bagus indak? Katonyo untuak abang. Ndak berhak ambo mancaliak dulu. Itu anak Rasulullah, Pak. Kok bini apak lah nyo kakeh lagi, Pak. Baru kau galak. Akhironyo 10 buah dalimo di dalam bungkusan tu. Itu balasan Allah. Di bawah tu ado lo surek. Nyo baco dek Ali surek. Ali, ini baru balasan dunia mengenai materi. Di sorga nanti engkau dijamin oleh Allah masuk sorga. Isi surek tu. Di sinan di batang korma, taparuik kudo, kudo batino yang sangat bagus. Kalau engkau mau beternak kuda, Allah akan menyuruh kudo tu baranak 10 kali setahun. Kok kudo baranak 10 kali setahun, kan dah lah, dah dapat, dah bedo bini orang. Tapi kalau engkau ndak berminat untuk memelihara, memperternakkan kuda, jual. Kalau engkau tawarkan kuda itu 100 dinar, orang akan bali 1000 dinar. Kalau engkau agoan 1000 dinar, urang ka mambali 10.000 dinar. Rupo Ali ko yang ndak ingin ternak kudo, nyo ndak lah tinggi-tinggi nama agoan. 1000 dinar tu. Ndak amuah lah nyo 10.000 dinar. Dibali urang 10.000 dinar. Nyo tagong ka Rasulullah. Galak Nabi. Ali, orang tua yang batuk darah itu, itu juga orangnya. Yang meletakkan delima di atas meja itu dia juga. Yang menambatkan kuda di sana itu dia juga. Yang membeli kuda kepadamu itu dia juga. Itulah malaikat. Sahabatku, adikku, menantuku. Engkau adalah pilihan Allah sebagai orang yang taat. Mudah-mudahan urang nan mangaluakan infaknyo, bia di kampuang ko nyo tatap, bia di rantau, ya kan? Dikasihi oleh Allah sebagai ahli itu, entah. Karena yang dibangun ini rumah Allah. Ibu-ibu dan bapak-bapak, perubahan-perubahan kepada yang baik itulah yang disarankan oleh Rasulullah kepada kita. Awak salamo puaso kan banyak ibadat. Ibadat nan itu tu kito pabanyak lo sudah puaso. Baramal itu bukan Ramadan saja, tapi sampai mati. Sampai mati, seperti itu terus, bertambah-tambah amal. Perubahan kepada yang lebih baik, itulah yang menjadikan Allah cinta kepada kita. Di kampuang ambo, Pak, ado ulek, bulunyo samo sajo daun kayu, samo ijau. Urang sinan manyabuik ulek bulanceh, sangaik biso. Tapi nyo ndak sangajo mamantak urang doh, Pak, dek daunnyo samo, kuliknyo samo jo daun. Urang mamanjek tu ndak nampak dek urang, kanai lah urang. Biso, Pak. Bisonyo tu kalau gata siko digawik kamari, pindah lo gatanyo. Kalau nyo pantak katiak, ka jantuang sakiknyo, Pak. Atu ulek bulanceh tu. Ulek bulanceh tu. Tapi a kecek ulek ko curhatnyo ka Allah. Ya Allah, kalau co iko ambo taruih taniayo urang dek ambo. Ambo ingin barubah ka nan baiak, ya Allah. Kalualah dari muluiknyo ludah, babanang-banang. Nyo pintal banang tu jo tanduaknyo. Tabantuaklah banang tadi sarupo kapompong namonyo. Kapompong tu sajo, Pak, lah baguno untuak banang kain wol. Masuaklah nyo ulek bulanceh tadi ka dalam kapompong tu, kan nyo balubang sabalah bawah tu. Masuak nyo ka dalam, bara nyo lamo di dalam, 40 ari, 40 malam. Ka rumah bini lamo nyo ndak pulang, ka rumah bini baru nyo ndak pulang. Nyo haniang sadalam kapompong tu 40 ari. Lah cukuik 40 ari, nyo kalua dari kapompong tu. Lai ulek bulanceh jo nyo lai? Indak, lah barubah jadi ramo-ramo. Kulik bakilek gunuang ameh, aluih sarupo bulu anak kuciang. Baminyak enggoknyo di sari bungo, tabangnyo dari daun ka daun, bantuak rancak, balang-balang sayo. Dijadikan dek urang Minang, kalau nyo pai maminang untuak jadi urang sumando, untuak jadi minantu, kan mambawa siriah. Iya kan? Kan itu urang awak mambawa siriah untuak maminang tu. Anyo masuakan ka carano. Carano tu dari loyang, tapi rancak. Anyo jadilah ramo-ramo ko sabagai pantun carano tu di urang Minang. Ramo-ramo sayoknyo balang, badanciang bunyi cingkariak, banyaknyo 44. Maraok ka ruang tangah, enggoknyo ka bungo juo. Indah carano bukan kapalang, dari loyang kanso balari. Barisi siriah salangkoknyo. Siriah nan elok sirah gagang, kuniang sarupo tampak ari, urek nan bagai kuku balam, daun salaweh kipeh Cino. Dijadikan urang papatah adat ramo-ramo tu. Setelah nyo jadi ramo-ramo, manga nyo lai mamindahkan bibit bungo nan jantan ka bibit bungo nan batino. Sabab bungo ko nan tumbuah di Tanjuang Limau, jo nan tumbuah di Batu Basa kan ndak bisa batamu doh. Sabab bungo ko ndak bisa bajalan. Nan ciek bungo jantan, nan